Kadang ni Samson teron la pen pinengwe talk show on 6 schedule to the Constitution of India and Autonomous State nengwe episode 472 lo. Asi pinengwe bangke especially sar pangse chopa pom cholo. Asi aprangsi nili amen pachini dia ko nili tungkang ni ba pinengwe penalis amen kya high sir jayega tha retired IS officer la pen alang ni PHLC long nonama amen pulo mate president nengwe le thota me alang ni ke phateng pen da ke wang thu pot alang ni phan deng pon tholo lasi non pineng we tum ka thanam ji ke la lo article 22 mate bharat chari aron allo along purnam lo bloda pe kopi la da ke to ile tum theglong po ni athepi mate ajai me title ni bohi pi ko hala da bang ke ben thap la poson si ile tum apan jakong nang pilo itum constitution na teng pen je mesel amli to pan ke pisung nong le lapen addo adai ka pin tum pan bang ke thang na klem one pula poson citizen tum pan mate la public tum pan aro na teng pen ka me klem pi la poson si dolo that a constitution pen to kono la sila that article 22 long to kala son no safeguards against arbitrary arrest and detention pulo masila bangsok kenya thapen ko puson si tum chipe joko bal puson nang dokang lo ile tumalong rielong lasila so put hak ile tum klar tapen tum chini nang ji pulotam te ile tum akhe kibang kilang army tum sum piji laha aron nong si chini te lasini non aprang si penengwe tum penalist wan sineli apor bipon po labang so kenya thap ke beng thap lapen jakong mate misuse of power mate wethang constitution ba law along ki piate ajakong pelatum abba hadak tokte pinsita latum claim dati la silason ke misuse of power pulo ba power abuse pulo la silasop tak ke khang je panetum aron ba chalok kami la sesar non aprangsin ali pansin dia por pipon lo labang so arrest mate ke nap ke beng phatek mate jela lo ke thap la non non common pig mate claim pig la sila puson ke khang je panili tum kopi pi awar sailo la sa prangsin ali pansini lia por pipon Arni siata je thang ilitum non akimi allo la Bharatiya Nyay Sanhita aprang ke Indian Penal Code pulo aprang hut Indian Penal Code along 166 section 166 non ke 198 daki puge la puhelo offense by or relating to public servants bulate police atum talo minister talo MLA talo CEM talo EM talo DC talo SP talo commissioner talo chief minister talo prime minister talo president antalo president abang hotela bang yarso precture talo etala prime minister an ke kalang na public servant la public servant lo la policy ladak section 198 alo mo July isia tarik pen lage do thule po non da duet lo seta non July isia tarik pen ako la ni nyay Bharatiya Nyay Sanhita la long 198 along ke tok du itong public servant atum seta amithang account ka claim walong amat pisung thurong lalote alang lito mapan arrest nang ji CEM tame EM tame police tame SP tame DC tame commissioner tame chief secretary tame chief minister tame alang lito prime minister tame alang lito mapan arrest nang ji la penala may tumban bisar si hasti pinangi
lapen alang litung apan ningkan isi an jail thap nangi lapen fine tapi nangi pusi ladak 198 along ta ke tok dulu lapen aprang bendala police commission National Police Commission atum a report along ta ke tok do tuning hatta ilitum la salam por helong la tuning isita la so National Police Commission a recommendation bensi Assam Police Act 2007 udah selam ile asi Assam Police Act 2007 along ta pula police atum aphan FIR pidam lote police atum deng vek nanji FIR ki pita lata ki tok pen tame alam benle pudam si tame kado veman ke tok pe thek the dia pot alam benle pudam se tame telefon pen name email pen name FIR ki pidam lo pulotante nang lam arjulong lo nang FIR nang ipi nang se pen nang lam pen nang kagos pen itum long lo pura a receipt tapi dunanji lake section 47 clause F along si hadak tok do aning ke hang aling munit tum lake claim long li la so lam hadak tok lo la sidak National Commission in its third report pointed out that power of arrest as one of the chief source of corruption in the police. La ka arrest long lo titia pot hello police atum corruption ke claim nahi le tamo nang arrest ji pupo ange poisa chu en po poisa la an pilote nang arrest relo ako hala arleng ke thia tum sita minister atum sita jaseta ake thia tum sita election ben ke hai tum an sita police akan toy thap po pa arrest po jak po tiki ange hala daksi nang kroy dun dede nito partilo nang dun dede nang bengi po la si la son la hello corruption la si la so report ating ke 60% haru is yang bong pen haru is si akes ang bong pen troke akes ke son ka pinchong thap poisa ke chulong ya phan la pen a party long nang dun dite nang phanang pe phobaji pukipua akam sai sik pusi la National Police Commission na ripu la pen la so che pijo ya phansi la si Assam Police Act age do ilo la pen hala akaprek alolong tala si ako ke do tulo ada a state kaprek tu manta Police Act police atu ampan ko son si kiwi na ima la kala dak top at lo si non Assam Police Act a copy nang itum nam kame nya ke Guwahati bete ta longji do oe police tum tala ban kapatu titi setala mana litum here nang nelo lage mo ilitum panna arrest sita ilitum Assam Police Act pen police tum pan nep nang kokpo la pen ilitum election men ke hai tum pan sita section 198 pen section 198 chapter 12 along la samhita along sanhita Bharatiya Nyay Sanhita na mga IPC lo amendments sinon kiyo tulo ilan ke Sanhita po si pula la ke mo July isya tarik pen la so po do po ilitum election men ke hai tom han sita ilitum arrest undo la pen jail bank undo alang ni tom phat na ile ala si non itum kipar sig dam mate itum ke than bon ke hello itum ron chini lo pulo dam te isi aken kam itum ke paprang itum joy ke la pen isi bang ke itum ining ke the bon dam do la pen ing thin ke the bon dam do la si non ilitum phan la puson sinang klem bom pen pot ilitum la hai ke lang
part 6 damang ka kenan so ate aron long ipu kelangan lo madu amuni sita aron pe nake theba kan tu ya velu aron abe sidu elo sita me kehino da amuni da tumang ke aron ke kroy kre pe na pot ake no claim deta hai hala bang kami tum kilang nai ke point nai ke to sar akero paper pilo tapos ang sub pen nasi police report mate national police commission bulatung commission dolo isya body dolo hala bang solong kacing wai lahin pen complain pen cases ki po ground report an ki pali dam hala da commission long nasi lahai incha et pen ke long atenge phan tharong bom pen phan troke babang ke unnecessary kus ke tokda arrest ya come away kaya arrest nang ji kali aja ka tu mamang ke lapusom si ken niat tampor ida do ko la si la son nang ni pusi lage nilitum ba nili jongjong ba sar jongjong kan india lam kali lage constitutional long sida do koklo la pen a report anta lage ke pachu bai kali lo kepen la ka arrest atu thang bang be arrest tamare atum phan ke theng ke chok ti la tom phan jong si hospital along la pen private hospital along da me government hospital along da me kisu ke methuji am me kheu ke theng apot am me ke methuji apan claim klete la section 200 pen elected amunit tum hanta melo police atum hanta melo alang li tum phan arrest un la pen hinkan isi jail bank un la pen fine ta piun usi section 200 along ta pulo la pen ako 201 along the putulo, public servant framing an incorrect document with intent to cause injury. Jong si thang bagbe kichok chi alarm pen arrest a report silam thapare lata police jompan nepun la pen bank un like a section 201 along lo ahut pen election ke haya tu police dom han toy po paselam thabare titi paninge thabare titi bisaralam ju election of frank inona money han toy lo neli suring koi poisa ke pc alang li pan paninge pulo seda lagi ahok kali lagi ni suring koi li poisa in koi da pipi amunit dum amethang api neli long jawang tulo lagi parti dum kapre ka parti dum BJP pu BJP pun dum toy bara posin neli nangli pan nangli men pu nang kok lo nangli si poisa na pi pu nang kok lai hoya porta abinong ke nata 201 section 201 pen alang litum pan arrest un 201 pen whoever being a public servant re hala ke nep lote la bang hala ka complain bang chat kali seta hala ka complain thap pen ma police dun dahalan apu taxi investigation se pin pen bang election pen ke hai tum sigi pulo pot pomat arrest lote la bang ke la son alang itu police tu masita arrest pun kusidak pun lapen la zona description no bangke punishment that neli porhije wir mo 201 ke whoever being a public servant and being as such public servant charged with the preparation or translation of any document or electronic record frames prepares or translates that document or electronic record in a manner which he knows or believes to be incorrect, intending thereby to cause or knowing it to be likely that he may thereby cause injury to any person, shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 3 years. Ning kan ke thong jail hapun lason ka pinchong thap jasemet ke public servant mane police to manzi daga pun
halabang toy po election men ke haya tu mata vitha viprulo te hala police atom phan ningkan ke thom jail bank un dar ki pala non hot ke electronic media di electronic media la mobile phone long di nek vino te ti ma ti di lai ho pot ang ta la ke ne pon la pen ala mai tom phan je ningkan ke thom la person a police officer dom bang magistrate tame election men ka hai mun tum si tame la tom phan ke bank un lu la da ka ta kasi ning sigi po na labang so non IPC Indian Penal Code Allah rabang ke BNS pulo Bharatiya Nyay Sanhita lasi lada asap sap hala definition na bang ke chingbar lo seta hala a section ang DP la po so na bang sap so la kon project lahan la ban po bang ke non akimia men la de lasi non akimi BNS long bang ke Bharatiya Nyay Sanhita long bang ke 201 modi section 200 la public servant pulo te lage 198 along section 198 INS along la namo te ada definition do ya do lapen la tak thoma bangke tum kenang sob la si Bharatiya Nyay Sanhita pulo Indian Penal Code law lapen Bharatiya Nagrik Suraksha po bangke lage Sanhita po bangke lage CRPC law Criminal Procedure Code amel la tusi Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita pulo lapen isia bangke evidence act laket thom bangke non imisa men la posi itum chenam do nai online long dadu la non ilitum ka chinni bang kenang so kadip lo tang de itum aron pen mo chada la kidesi la solam bang ka chini ye phan public servant pu PC pulo la bang na ko chini chu pem la kala to sa kiro paper pe lo la pen dak nili isi ladak kene thak do posi dak Supreme Court judgment nili porhi pon defo la in Joginder Kumar versus State of Uttar Pradesh UP long a case law amase Supreme Court long pidam law amase Supreme Court kupil ma kangsai la soteng ele pori depo in Joginder Kumar versus State of Uttar Pradesh the Supreme Court laid down guidelines governing arrest of a person during the investigation. This is intended to strike a balance between the needs of police on one hand and the protection of human rights of citizens from oppression and injustice at the hands of law enforcing agencies. The court held a person is not liable to arrest merely on the suspicions of complicity in an offense. There must be some reasonable justification in the opinions of the police officer effecting the arrest, and such arrest was necessary and justified. Lasi law enforcing agencies bulodang te ladake police atumta theglo lapen magistrate tumna theglo deputy commissioner tumta theglo lapen ake ho etum la officers tumta theglo la sila dak Supreme Court judgment di potengke merely suspicion mane la somune tahai la soke no kam itle mo posi la phan pane damji buke la dak Supreme Court tengke chidon dunde reasonable ahok pet ritarlipsi la pen ingchap pamesi dak claim pona ji pusipu adema criminal tuman name arise do lasi jail aro thap thot ke chok si jala bang ubas name jail aro thap thote haladak jail aro kame la na pame nanji munit bina ke ma dedi ho lasi ladaki hi asan bang ke bithulo la Supreme Court judgment tenge human rights itum munit atum our rights of anta protect nang ko la pen I hi bang ke hala ke ne batum sedame ahok pet pensi ke ne bloma kalima la lang pen minaji busi ladak judgment gitu. Lasi merely suspicions bulogante la kalian tahu ini upon dia bangsa ketik non karya long a konteks ini pudam po la puson dopik kona ni mana social media long warga pun palung palang name tum bangsa ketik lasi la sona bangke ipa be dia jepan ili tum incap unang po la pen la so putar itu cesong pon pamenaji lahan lo lasi ali tum
Supreme Court adjustment natin penle non ke bang silang RD bangke tum claim mo na. Kasi choro lo sir, nang li pandamela so sanhita a section natin pen ke than pon thega pot itum anso se than pon thu bong na ko si ba nang li pandame pa chini pon thu pon bong ko si ni the pon lo. Kasi non dam thu pilo na la non ilitum la puson kisum ki ponang ko ba la puson ilitum akhe ko pia posi phobong a thema Nilinom sarapan important na question kar juikan tu bang lang lo ilitum karbia khedum ko pia posi ilitum aning kang tang aning ka chiru thek the kisum na polo apong polo hodet tenge that non loke charlie amen pen bang hem ke dodon pen itum injir lo tumi mulo sumila long happy la puson se komane itum development amen pen Nili mekhang a constituency malo, Borjan constituency lo, kumane development ki podun de, dolong ka we pen, dolong cheka dolong ka toro pen, cycle pen club ki namat thilo. La sonda dolo, la pen, kumat ne abangke, la puson si, Sakuria men pen, akhelo dun pen, Delhi Mumbai Chennai dun pen, haladak ki ponatun ki pachuk bai pen, haladak avivek kalilesi, Jordan det la puson na tu. Lasi ilitum kopuson si ilitum ilitum kacini akar si alam ilitum hormu ilitum kacini pen ilitum kopuson si self realization bola ilitum methanjung jumpen tum ining kacelar pen ilitum kopuson si kacing rum teko halaso alam kesini thot sarpan ki patan konjing Atema ilitum kepu jong si chiji ne nangli komaloma nili komaloma la pe ilitum aki duga kisum jong si arlo alam itum chini pe meme blogam te ilitum kisum pe joko ne deji asa prang si nili othot labang solam ke pathanje pan he alam nili othot apor pithulo sarna non alom metum mathanang koklo Ilitum ajah ke schedule da kitu horsing terang dan Samson sing tidung schedule da kitu sewan tu ta ningje la jok ta ningje je pin na alam sing ningje la ta MLA sing ningje tu a schedule bang ke tu the amoni tum sing tu abinong ke atema a schedule bang ke Mesen lo, me pik kangjang boleh ke pun kali, serta mesen lo itu manke. Amat itu MTK aporsi lake, me dia ceplang deh, apot ke mesen lo, serta pap ke me pen MTK deh lo itu. MTK ti awut pen itu tu matadam titi, awut si अच्छा अफ्रांगलम निजे नाला अब बताई ता निजे लो इली तुम जब ने क्लेम जी लिंक पुसिता के क्लेम क्लियर को हला को माता फांसी के क्लेम पीमा को पिया खेमा लके को सोना मुनीता तुमा लाबंग चीनी एतना ला नेली बताई सी isia komik por helong halo so komik along pulo na haladak ade a presiden le ke plan nam det not nang ke magic take opot pule amasiala magic ke take bang pulo ni magic le take seta hala amunit atuma history ke am full ki boy ne chini ne ko pulo ne hala to presiden yuman take po Allah ngelahirante itum emethang apurtimu cicini nala emethang apurtimu cini ne aprang ke emethang ke kopia munit lo labang ako cini tunala aprang sikit kopia munit lo cini nala itum na munit binong ma ba munit kalidet ma lata cini nala awut karbiatu Siksidul aki tu punya puturong, ahud non ke abinong ke kaliluan ta.
Aprang hut ke ceplang ke ni yama tha. Ilitum ahut isi ke karbiatum ke balia poton tu si tin. Akita panda cetok lo aja tum ke balia poton bali ke hero taipo. Hero taipo apoton tu si tu ke tin. Kasi tin sita karbiatum apur kimolong ke itum hero pens ke man puta pupe. Itum hempu bukrang rasinja ha siningang song man sige wan ko sige pu arnam ko sige pu hero upe ande itum ahuti si hero apoton ko chitin kok lo neli ko matha kado ye mat kali aja tu chitin kok lo kitab ta chetok lo aja tu la maksi ilitum kecok ce hadak pensina nang ke man ko si matha lasi Kay alama bangke cicini pe menai alam ke do iya thela Nepali atom phanta kirat pulo ange kirat tu ke kopi alam theloma labang cini ne aman Nepali atom ta cekrong dunde kirat halatum chot kali karbiatum Batai si ningkan si ilitum hauraghat along Assam Sahito Sobha dulu Assam Sahito Sobha a conference hadak kedua thai ke kirat atlam busiki ir kirat atlam ange halabang so ningkan malong lo Durdarshan along peklang lo kirat ke kopiloma ko abang ne peklang lo Kirat ke Bali pen hugrip ke thero wada peklan lapen piso ka chichi amat kalau tum cek kor wale ka cek kor dalam methan pe ni ka cek kor kia son ase andala son ani mathatha karbia tum ta halaso apoton halabang so pen sige man polote lage yong hesita lage Itum siksidul ke ordun thelo ke theglor lo lage kopya siksidul ilang ma thero polote thengpiang song si ke doji lage to war ta nang ni thero to man ke bang thengpiang song si chon pon jet lage la si itu ahok pen ke to war ta che selam le de laso lo menit utama thameme Singhason area, Borpung Tarapung area, Towar Asata Selam Ledet. Lapen nonta, Wothatlang Supen Hong Krampen, Hamren, Kedam ya Towar ke Selam Ledet Kangjang. Nona matalo, Pen Hamren pen ha Umulong, Hasilong Kedam Towar, Halata, Peban Ing, Habit Nonge. Hala, Aprang hut hero pu chitin rong pot lo ne ko son lo ne pu ilito mat amemi da kado ye tum da pirkhia dan ke ban arnam bu ke chipu kado eta karbi tum da arnam bu se chipu de arnam tum ho bu se chipu ji pirkhe ke jok ta amithang phan amman ke chipi pen lok si ke claim ti self esteem pulo lage self esteem amethang pan aman ka chipi amethang pan ador ka chipi amethang pan ning ador chipi je khele bang pan la ador pi thegala ma lasi itum khelam ka chini nang ko itum karbiatum pan songkor de patum convert pik lo amat convert det pen bora ku si jasement akul pilu lai hue lam itu je than mong lo bora bora pu ke ruma pi pu phak pu lage ku pu si phak le ke krong dun du kang tung lang ma
Bangka doi Brahmin na tum hehu ke arnam pu. Lok sige si pu. Itum bang nila ke conversion tang det pen convert dun et pen. Bang Songkor det mandhop det itum hanang convert det pen. Rumah pi pu je krong dun turong. Antalata ke take lo pu ka advance lo sige tin nun tu. La son pinak la sineli tum ka chinia tengke itum yong si kapaprang atau warga dam di pulau tente emet hang kapan cicini pemina itum kopi mah la si itum kuki cina na tu bensi bang pulau patkai na tu bensi kuki cin dai pu penteron rong soposi bang carnam ci pintu kusi hala sok ke long alam tak dulu ande itu pupen sih kawan itu kewang kali lata itu dah komunit kali dah hadak mensinang lebih ko bang kali lata atema South Asia an ke lake Mongolia na tum adep pinaklo lama si itu nangkang dang ko bang lawang ke itu hadak pele influx ko bang kali la bang nangkang dang bang lagi itu madep lo ke lagi Perang mendadak dulu. Perang mendadak na daksi dulu kayak. Kampung lo ya. Salah dua, upolo kuah na tuala West Bengal na tu ko pumayang tinggi pu la cetene sudah titilo yo la Dhubri pe hapu ke dam anak tu ko pinian ne arai jodo. Halai huen na lata Mongolian adim sai selo ke. Lan jota kali lang. Kus Bihar. Kus Bihar anda Kus Bihar pule lo kelata Kuh pule kente Kuh pule te lage kasi cham pule kadi kasi cham tang tu pule kente lan pen pule pudam lo te aprang babor tang ho akbor tang ho hala tum ta Mongolian kadi Mongol kadi la si hala tum Mongolian kai la si India ta ningkan Faruk ko anlo ne Faruk ke thom phige Mongolian tumsi India ta kachari ahuti sige lapu lasi pu South East North East anatu anke ili tumsi lage itu madyak le lasi ili tum Mongolian akai la mang cicini pe menala Mongolia na tumange thero puli pu migli bangan pu bombo idum dah la tumange che pu bomlo area na tumban arjo tumange kece pu bomlo kengsang pu bomlo idum ta hala tuman hi pu bomlo hala tum da itu man hi pu nang pu bomlo pir thega la pahla chi pu ching ton sa chi pu ka che pang dei se roi na pu hala pu ta pang dei itu mana pang dei la hala itu methang si eman ke chi pi thek nang pu eman chi pi thek an si itu ching thut unjik nelila kaya alam gela si pinida aku kan inge tu lah bangke atema la kan lam ketan ko sini mata atema akar biya tu mai methang sini ngele kar biya tu man ko pisi klem poma ba Mongolian tu man ko pisi klem poma ko pisi sini lang ma itu tribal ko cipura le me lang ma itu me tribe ke kalilo itu rechua kai dang det le hala bang si itu man tribe ko na ipu itu ni tribe kali dek itu bericu kai kene itu metangal adet du itu kene itu nda kala kero bipar pilosar sedame non khayalam ladak isi arsiku ladak hedi ongdong tung mata dahai itu college ke don lapen university level lapen schooling ahopen tame lahayalam ke thek pusi penangan bunge kamata seda kalila jadi kat sini ada yang bukan kali lasi laso aku tak ini tum ar look itu tum mau coba pan ladak ingredients mana labang so head bukan sini tu le coba pan kopi pilo ini tum ladak kat sini cidana mokai kat sini pan atik lapu si ini tum jongsi kita serabang pulong itu ar judam nanti mah mate ini tum lutu si cenam nanti mah lapen discussion se donai ma mate debate se donai ma
kopi lo tung ikan nang Itung ke debates ta donang po. Debates. Pen kitab ta porhe nang po. Lothui je nam nang po, lam chap je nam nang po. Athema ilitum kalilo aprang Rajaram Mohan Roy di Rajaram Mohan Roy lapen Aurobindo Ghosh alang litum Arjo pu kopia khailo pu alang litum ritar liplu alang litum ritar lipta alang litum le ke chengali lata John Marshall pu lapen akaprek English a scholar lapen Germany a scholar atum si Sanskrit alam ako kiri tu si nang tum ke Aryan Arjo Kailu puyo Aryan a Kailu puketan la si alang nitum da Aryan nitum ke Aryan ho pura alang litum amethang self esteem mane amethang aman kasi pija panceng la si alang litum Arjo Somas ku silam lo la phike Brahma Somas pada Bamun atau Somas pada silam lo. Saya ladak ni siang jokan tu lah. Nang ni continue tu noi. Setelah ladak ni ke teglong ceng ban nang ke thana te belum nang te first step ini tum khe pan kaci cini je pan bangke organize nang mo body. Laso organize mo ba forum ke seng lo ke. Seng nang po. Number 1. Panghala Arjo Somas ninge bang Somas silam det lo ke di. Seng lo. Arjo Somas. Ini tunda Mongolian Somas silam nang po. Bang Arjo Somas silam lo. Ili tunda iman ke pira Mongolian Somas ili tum silam nang po. Mongolian pura kay laki. Mongolian pura ha Mongolia si damani po alama Bengali. Non area na tunda dak India ke do area ke la tu ke Iran pen bukan te. Alang itu apan itu pupe Iran se dam non pole ili puji ke apan lagi pudam kali. Mute alang itu Iran pen si bang. Lah hello itu ngasi ni nai ke. Nasi si bangke la forum ke seng lo la pen hinia bangke debates ke do kwana ke nang so. Athema debates ave tik take ko pisi a hok mahala arlo ki di joya lama bang itu chini ne dia jibo saro so ta. Ya kala ili tu North East na tu ke tunge ke lama ne non anta debates ta ve pin lang seminar ta ve pin lang itu mangi bang area nge do et lo hanin kan paru ke thom phia prang nan si. Aho lang 1772 malom pensiala tu 1772 aprang lo latum Arjo Somas ka pincho 1772 kulete ningkan paru ke thom so selu ningkan paru ke thom aprang si bangke akhei alam jingwai et lo lapen akhei alam a Somas mane a society ka form to et lo bangke itu mange no nanta North East ke do ba India ke do a Mongolian tu nge non anta itu a society je form telang itu ke Lasila so abang nomor isi bang kelalo ini tum Arya Samaj Brahmo Samaj pulasan si itu hud isi itu social studies long lah itu cari pondong lo lah ala itu bang long lo hala bang so hud bang ini tum karsik bang nang tandam bang po wajah pos itu importance bang cini wajah lo akhirnya so bang tapi non bang itu cari pon tulong apa answer si lagi ninga malam lo kasi ini dak long lo points isi bang ke itu tabang so itu ta hala kici itu masona tak hala tum keseng masona tak society made hala a community based organization keseng masona tak si itu tame la Mongolian peng di pado ya pan itu seng kon aku lapen nomor ini bang ke debates pulo kante lake ki furdam lo lage kopi si kopi ke tok ma history furki mo kopi lo ma ele tum ka chini ja phan ele tum pangtak jirpen inut abidi abuse kaprek ele tum kaching wai si hala dak nang tetji a ho kala ma bang la penon isi bang ke la lo la debates onji kusita itu ma forum le senji kusita ile tum arisi ma kenang sot ke ile tum luthui kenam la sila so luthui ke nam bene tum ali ko sono padu theko
books bang itum nang soji matidi kali pote itum upulo la kwa kitab tawe pote itum hala history evidence bang itum ke pote ji Niligamata la anthropology pi niya kitab sita, history ya kitab, la pen anthropology ya kitab, geography ya kitab. Mane human geography pada do mati di. Lai ho ya kitab nam lo te foreign writers atum a kitab nam rong si mi. Athema dak ke la dak Iran ben ke bang area atum hedi. Ilitum akhai ilitum alam kace pacini ne der japan alang litum tok thabrong ke mati la pot lai hui por hedun lo te ilitu ke chini chu therong ko la si ilitum por heji bulate hala german asor germany asor ke to english atum ke to lai hui research kitab hai hui si ko por hedun nai jasme apen ilitum chini lo kopia posi non het nang lipulo kopi me yang te social science in ai tong pore ko badi social studies ko badi nili tu mahut ke social studies ko ave det mane hinoda ko bangali nili tu mange history bi no se ko pore political science bi no se ko pore economics bi no se ko pore geography bi no se ko pore nili tu mange la masinon ke la history bi non ka por he de Japan geography bi non ka por he de Japan political science bi non ka por he de Japan non ke social studies puro amada pangui su amad jersu en ban ke than la pona than clear plate non ke than clear plate non ke la si la ta chiri nai non atum non akita hai hui college ka por he akita hai hui ke la ke ake chok che sai sil non ke bang BJP atum sila history anda pepre akapre aning ke hang ting men history ke tok hi pala brahmin atu mane arjo tum thek nei lo intui nei lo pa che pe klang ye phan hai la puja ma si ili tum alam hai hui ke tok kon pe det la si tum da ka chini ne si la si hauradhata kirat aklap puge ki pui det la mate ange kirat puge kir ot pulage sanskrit alam kir ot puge lage a ot adur ave amunit puda pupe a ot adur ave api puti ke pu a or thoge amene alam thege la sikir ot pu la se ka chini ne pasinange kirat pu jahanun jolo mati nilige nang ni pul kir ala so kirat pu cipunang ni pu dulu la so kirat pu ke tok ke suniti chatterjee si ke tok ke jasme writer hai writer amade bolo tumta kirat pu chitin ko karbia tumta achal we chiti dunia jao tenge karbia tumta mut hatan ne lipul ke te bali apoton puta cetok dun thulu po anlo bali ke thero tai pu chini ne de yo lasi non akenan sok bangala lo ahok lo non nili da me sihini constitution nam lo aja constitution long ke hala itum preamble mate preamble pu bangala lo constitution arlo article 1 2 3 4 5 pulud li aprang preamble pu to bri la so preamble pu ke introductory part of the constitution pulo constitution hala article andeng pi lud li aprang la so la bangso a preamble pensi la so constitution ke plan pada to la se hada ke chengsi bangala lo India is a socialist secular and democratic republic ke to la la se hala da ke to bangala son lo secular pojang lo nge pewedia non isia constitution lo la sini hale komat se writer ma pola non ke check bala so ba la se la son si books ke publish atum tame la son si aja akenan so bang abedia deti bidikan li masih lahai bang non itum low chari bom college level tum la pen university level tum la pen non PhD doctorate lem bom tum tame lahai kang chap bang akenan so kusi ta matha da kali pulodang demo lahai hormu ki pa vir edi tum the gum long le la tumasi vir chogi la si nili kamatha pulodang te lalu thui kin nama bangke akenan sok nasi lu thui ta mo publish beli gaji kusi
nili kamat hadam la kenan sot lang di jen nam nun si rak nei ku si nili kamat hadam lasi Lasala Western books mane ha West ana tupen ka publish ke ako kalam si tok det di mati kalang ladake lage bamun tu arjo tu aning ke hangateng dake ke tok tha lasi ha Guwahati da ahuti si Western Book Depot budo pan bazar long amada Western Book pini jo olo manon pige a Western Book Depot mata pawidet ke non ke ako kalam cingila po jalan la ako kalam cingila la teli ci dibian non po mati kala reference nam po haladat labang solo tu isolong de la son si to lasi hada ka teng men si tum lang ka sidang no kami tum mano po itum han tribal punang pure tiki Karbi pua pasi pu beda dia pan Naga pu pasi pu beda dia pan Mongolian pua pasi pu beda dia pan si tribal punang pure tiki mati tribal features mane tribal RJ pu hai ali tribal RJ itu tribe puma laga order dur pinake bamun dum da hu disi ke tribal lo hala tum da tribe lo tu ane tribal RJ punate bamun RJ mante Aringelo tum da hu tum hu disi ke tribe lo ane aringelo RJ mante yo kalasan galide lasi tribe puge lage the stage of development pumatidi munit atum anke yeah it is like isya ken kam pumati munit atum munit akai kapapran ke sambom ho isya ken kam pumatidi akam pumatidi lage tribal is a stage of development of human race pumatidi lasi tribal bukan lagi akam ben ke munit akai je plan legacy ke akai le da kam na bede akam da legacy yo ka tribe ta lagi akam hala bang so akam bang ke kam nun vek nan kok lo lagi lasi lalo lasi ile tum akenan sot bang ke la kacha than ke pare isi lo hai debate so bang akenan sot lo la ben debate dun ji guida ile tum books ba iri sima bangala lu thui me chnam ne de tun take de la le la se iri tum nang li puer so na thasi phak ok elin pu aki ma da ke pathe pe na pot iri tum akan hok du kok tai la se hala phak ok elin ani bang ke chopen mo de tum mesen alu thui bang iri tum chong wai pen online long ta me iri tum nam the lo de pana ke rap ke tang ji usini ta ma tha da la lo la pen la da isi jong politung kidam tang non dobom ruling tum de yamen upelo ruling along dobom ake hoy tu mwe jong ali ta paklar pone lo 6 schedule ke samsung sing ti ki wana 6 schedule pen horsing te rang tum la ke wana 6 schedule ke ki thu pe de la se mo la hai asong ja tum mo 6 schedule ta avelo pu ta tham ta bi la tu la pen 6 itu ke chia pan ta than tabi la so teng bro dan pe la si la hai non ki bang jilang la tum ra patum pan ame thangang hoi ka chi palong ver jer pala tum kalili kalang lang pamang hu pamang rami aphan la tum bidigang ning khani la si ra patum bang kacerok tok pen ki do kenang so usi nili matha damsa kalang in pudam nei jong si nangli ke thana lam chobai ulo tangte a books along a page number a phara number aname thanda pensi palang nang koda halda ingya halak ke langja bang tai ke itum a khedum ge la books bang ge lu thui bang ge nam slet u ni liga chini ate ponte laso abang asi ilitum lu thui bang ke itum kenam so tumare sim lo posi laga itum chena ko nai posi nili matana lasi non nangli ko pine nangli hin ben pine pu thulang ma pini ke di gulo pot pu pelo de konte non labang so talk show nengwe nilitum 472 episode lo nangli ko thot apor duri utame nangli sang sepin pen ngati tom tu pot nangli pan choropi lo la pen pine me 472 episode long judgment itum ke chan pot kelan lo article 22 akenan sot la ke
ilitum fundamental rights kuda pulo fundamental pulo tampe principle kuda pulo principle pulo te akethelo lasi ilitum akenang sob nai lo itum citizen mulu katum pan rat atum pan labang so acceptar mane labang so article labang itu akenang so lasi kini tapa produksi itum than polo pen ada police commissioner report ateng pen phan harong mong pen phan soket ke illegal mate aron re pen kini apla pen nep tang ne pusi alang tuma commission pen si ipaklang pang tulo sedang non ke police po lason men pen po alang tuma joya men pen po alang tum jakoma misisenti lasi non law is above all balang do itum aron lo kethe nai lo posi aron pan itum chiki ponda aron si control at wajat panta da ko lasi pineng we nang kilang na korting jir don rapa tum na chini ditulo nile tum channel nang subscribe no nita lapen labang so ke subscribe la ke nil tum me thang jung jung ali pan kali bon ta me rata phansi nile tum karjapi rata tum si ali nang lo po si ning thipen nale tum mata me chuni mi kono lasi pineng we nang kilang dun korte la men jir tum man anda me Chorolo nale tum comment nang video no por kado kawe alam the bang ke tum comment pi et de to la pen tum athema porta dure det la pen ajak a comment bang ka unnecessary bus ni mat adam asi mo pin up le puthon tum chitong thuna la si pineng we bang la pan se kan to no kado kawe pandame ajoke me kado No.